Maayong adlaw iligan, warak matulak, ya wara bakatu. Ani kami karon aron dalhon kaninyo ang pinakalingaw o pinakahugyaw nga selebrasyon sa dakbayan sa Iligan, ang D&D Festival 2025. Ako si Chesna, dala ang mga bagong balita. Ug ako si Noel. Sa matag tuig, ang D&D Festival mao ang dakong pasidungog alang sa atong patron nga si San Miguel Arcangel. Ug usab kapag pahalipay sa atong kultura ug pagkahiusa sa mga Iliganon. Lakip sa mga highlight mao ang kasadya street dancing, ang reliyosong mga ritual ug ang mugna sa Iligan. Anaa sa lugar ang atong reporter nga si Jessa para sa live update. Daghang salamat, Chesna ug Noel. Naakita karon sa kasing-kasing sa Iligan City, diin nagtapok ang libo-libong mga tao aron masaksihan ang kasadya sa D&D Festival. Ang mugna sa Iligan nga grand opening karong September 1, usa sa pinakatampok nga event. Usa kini ka art exhibit nga nagpakita sa obra ng mga local artists pinaagi sa painting, sculpture ug modernong sining. Karon pa lang busy na ang syudad sa preparasyon alang sa kasadya street dancing competition karong September 27 sa Anahaw Amphitheater. Sa kini nga pasuntayag, makita ang dramatikong pag-perform sa epikong pakigpisog ni Senior San Miguel batok sa yawa nga gisundan sa Tableo Showdown. Dili usab wala ang food bazaar, trade fairs o cultural shows na nagpasigarbo sa produkto o pagkaon sa Iligan. O sa September 29, ang dakong pagsilibral sa kapistahan ni Senior San Miguel uban sa Grand Procession o sa Misa. Uban na to karon si Eliza. Eliza, unsa man imo nabati sa D&D Festival karong tuig ka? Lingaw makapahimot gayud ang mugna sa Iligan nga nagapakita nga daghan taog mga talented nga mga artist. Excited sab ko sa moabot nga street dancing ug sa uban pang selebrasyon karong pulana sa Setyembre. Proud po kayo ko nga mahimong partiani nga dako nga selebrasyon sa Iligan. Ginahulat gid nako ang street dancing competition. Dako kay ni kahulugan kay dili nato makita kung unsa kaanyag ang atong kultura ug tradisyon diri sa Iligan. Maong importante gyud na ipadayon ang mga iani nga selebrasyon. Daghang salamat, Eliza. Salamat, Jessa. Ang D&D Festival dili lang pista apan usa kini ka simbolo sa pagtuo, pagkamamugnaon ug paghiusa sa katawhang Iliganon. Tinuod jud na, Noel. Mao kana ang espesyal nga coverage sa D&D Festival 2025. Puno sa kalipal ug paglaom. Ako si Chesna. Ug ako si Noel. Daghang salamat sa inyong pagtutok ug padayon ta sa pagsaulong sa D&D Festival diri sa Iligan.